Alright, welcome to episode 88 of Persona 5. My name is Antasitor, and we're finally ready to start fighting. Let's get our attack up. Let's do this. That was barely a scratch. It's doing a lot of damage, but it's not actually hitting anyone. I mean, not actually making her health go down. だから今更ルールなんて従うわけないだろ。構わないわよ。そういう人にはペナルティを受けてもらうだけだもん。ルール。ベレッシュピ。どうする。次は。I'm gonna attack, but I don't think. I should have not. Oh, fudge. I was just gonna defend, but. Actually, I should heal myself, cuz. Oh shoot, it was for everyone? Oh man, whatever. あなたにはボールがどのポケットに落ちるか予測さ。一度目の勝負の時間よ。十中八九イカ様だろうが、やつにそれを言っても聞き入れないだろう。ここは素直に従って、まずはイカ様の証拠をつかむことにしないか。 僕もそう思うよ。 I'll do that. Eranda? Nara, kekka o mite mimashou. Is that one of them? Ugh. やはり負けてしまったか。何か分かったか、ジョーカー。なら観察を続けて見抜いてやろうぜ。正々堂々行きましょう。スクリーンの映像が変わってる。毎回賭けの対象は変わるってことだな。 ベッドの時間よ。さあ、どうかけるの？ It was like a magnetic ball there or something. Six thousand.
Certainly have. Pockets are drawings. It's not actually she. There's a glass lid. なるほどな。確かにボールが一瞬浮いたような動きをしていた。舐めた真似を。なら言い逃れできないよ。イカ様の瞬間を押さえてやれ。ガラスで蓋をされたらポケットを狙撃するんだ。誰に狙撃させるか指示出しを頼んだ。イカ様とはこれ。 To spoil her trickery, should I send someone to do it? Yes. 俺が行くのか。なら全力を尽くそう。この銃でもなるべく近づけば。僕に任せてくれ。必ず命中させる。 I'll leave it to that guy. 期待してたよ。正々堂々行きましょう。 感謝する。派遣者が狙撃地点に到着。あとは次のルーレットを待つだけだな。さあ、ベッドの時間よ。さあ、どうかけるの？ Go for the risk. Yeah, I'll go for that. 今度こそ予想が当たるといいわね。 It was good. やっぱりジョーカー。おい、何が正々堂々だ。思いっきりイカ様だったぞ。こんな卑怯者、何黙ってんだ。なんとか言え。うるさい、黙れ。 Don't talk like that to Futaba. Gone though. お兄ちゃん! That sword. Alright, but let's all take turns. Attack. ようやくいつもの殴り合いだ。 Thank you, Futaba. With you here, I can do anything. Alright, let's try this again. Everyone. Oh no! It's for her too. Oh shoot. Might regret that. これでどう？感謝する。ありがたい。エルフだ。ゴー！
Keep healing, keep healing. It's not the same. それは自分のためじゃない。困っている誰かを助けるためよ。 SP? No, no, thank you. I need my SP. お前、証拠りもなく。純粋な運の勝負でも、私は負けることはない。もうイカ様なしってことか。ジョーカー、こいつはチャンスかもな。ルーレットで勝てば、戦いが有利になるぜ。 I'm feeling pretty confident about that one. Yosh, actually, I don't know. Yes, we did win. Good. Oh, thanks for the SP. Yosh. Oh shoot, I forget he's so shiny. Okay. Nope. So we haven't used... I doubt she'll have weaknesses though. This guy is so freaking shiny. Oh right, she got a defense boost. Let's see what this does. What? I'll revive him. Is it okay if I lower her defense? What is this? I should use that actually. Alright. Okay.
feel that like it'll be red, so. Come on, luck. Be on my side. Yosh! Still quite a lot. Can I use that now? Why? Alright, I'm gonna switch to... this guy again. Nice. Let me see her persona. The strength is what she has more power on. Okay. Ah, this is heavy, nuclear attack. What about this guy? Yeah, strength. Okay, I'll use this. Defense down? That was a bad idea, girl. Crow, finish this. What? Oh no, don't kill me, don't kill me, don't kill me. She killed me. What? That's... oh, man, that's unbelievable. Oh, I can retry the battle right away. Okay. I didn't even see the other options. Alright, I'll be back when I'm at the very end again, so... alright, I'm back here again. Desperation. This time I'm gonna defend with me. But I'm gonna risk it with everyone else. That's medium physical damage to all foes. To strike. Use Meteorama, this to recover Vulgar Boy a little bit. And then use this on her. Don't kill me. Whew. He only attacked me, he missed everyone else. Unbelievable. Should I just attack? What if she kills me? What if she one-shots me again? Alright, I'll attack. I'll risk it. No, actually, I'm gonna use an item to recover all my HP. Cause, girl, I don't wanna do this again. Yeah. Come on, can't you finish this? Oh. Ooh. Okay, she missed. Okay, it's over, right? It's gotta be over after this. There we go. She's falling apart. I'm sorry. Say Nijima. Whew, okay. Everyone leveled up. Good, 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 good. Yes. What's Enduring Soul?
When KO'd, automatically revived with full HP once per battle. Heck yeah! I'm not gonna do this because this one helps everyone, even the enemies. Oh, this guy is real good. Nice. Guess I'll use it for this. I never use that. I'll just use items for that if I ever want to get rid of those things. Yeah, is this an insta-kill move? Yeah, I don't use any of those insta-kill moves. Oh man. That took a while. That's right. Shadow ni soko made. Damatte. Sumanai. Ore ra otakara sagashite kuru wa. Makoto. Ho de sabakenai aku o hakarumi ni dashite danzai suru koto. Sore wa machigatte nai to omou. Kaitoudan datte sou iu ishi de ugoiteru. Demo 手柄のために強引な操作をしたり真実をねじ曲げようとしたり。ねえ、検事になるって決めた時の気持ち思い出して。それがお姉ちゃんの正義でしょ。私の正義思い出して昔のお姉ちゃんを。私は新島さんも お父様もそう。何がきっかけで変わっちゃうの？確かに欲望が原因といっても歪んで偏った思考に陥るなんて本人の知らない原因でもあるのか？あったぞ。これで捜査が正しく動く。君たちの容疑も晴れるだろう。君との取引いい経験になったよ。 He doesn't want to, so back to your real work now. So, Dane. So, Ste, Kimitacha Kaito Kara Ashio Ara. Yep. So, you Yaksukno Hazdayo. Was the night, we won't. Nagayo Muyodaze. 平気か? 大丈夫? 行こう。 あ? 敵の反応! いつの間に! 外に集まってきてる! マジか! どうなってやがる! なんて数だ? やばくない? 主も倒してお宝まで取ったのに シャドウたちのざわつきが収まらない。 どうなってる? 何か起きてんのか? まだ来る! 放っておくと危険だ! ん? とにかく動くぞ! すぐに黒服がなだれ込んでくる! 囲まれたら終わりだ! この人数で固まってたらすぐ見つかっちゃう。 分かれて逃げないと。 でもそうなるとおとり役が必要に。 I'll do it. This is all planned. Maybe there's no one there. Dame, you're fooling Akechi. Go, everyone. I'll do it. Joker? Anata masaka hitori de otori o yaru ki? That's right. Yose yo, Queen. Koitsu mukuchi da kedo. Ichido ittara kikanei nda. しなねえだろ。お前なら。無茶しないでね。帰ってこなかったら許さない。我が輩との取引の途中だからな。さっきより集まってきてる。
まさに後ろ髪引かれる思い。急いだ方が良さそうだ。また後で。Here we go, finally.誰かいるぞ。すぐに始末しろ。So cool. Oh, I'm gonna move. 逃走開始だ。行くしかない。慌てないで。今なら逃げられる。アタッシュケースはこっちで回収しとくわ。とにかくこっちのことは心配無用だ。逃げ切ることだけ考えてくれ。それにしてもさっき大勢の客の上でアイス姿を晒したのはうまい陽動だった。さすがはチョーカーだ。スカルじゃこうはいかないね。あそこだ。 I'm making the same mistakes as before because I'm trying to read what they say。Should have stayed to see what they said. You guys think you can stop me? Gosh. I'm gonna fight this guy for real. I haven't saved, so if I die, it's done.Or maybe I can start the battle again. Oh, you're back. I am Arsene. Nanji no naka no mou shitori no Nanji. Yokuzo, koko made kaisou o susumeta. Ano haru, Nanji wa ikani ni uchi furu. Kono sa, zero mai de kiki o uchi tausu ga ii. Ima no Nanji no chikara de.戦力比較そのままなし。ジョーカーそのまま倒しちゃって。まだやれる。くらえ。 I almost one shot him。 他のみんなは所定のポイント。 I'll use my gun to make it look more cool。 ポフポフポフ。何時の運命はもうすぐ定まる。最後までよく思い出してみるがよ。何時が気づいてきた仲間との絆を。何時の運命がこの先もまだ続くのなら。いずれ。Alright. Goodbye. I forgot his name. そこから離れて。I'm sorry, guys. I'm not making it.It was a pleasure. Yosh! Nan naku tawashita yō da na! Mada kara! Chūi shiro! Jōka, ushiro! Tobira! Soko! Alright. I'm going.どこに侵入が確認できる。
どうしたの？そこが出口のはずだよ。これは。そういうことか。あの騒ぎじゃ下の階はほら全部塞がってるわね。ねえ、行ける？あそこだ。逃げ場はないぞ。So cool. じゃあな。とはな、恨むなら仲間を恨め。お前は売られたんだ。容疑者現人、現行犯逮捕。They got me. Yes, please. All right. Whoops. Nope. Go back. What's gonna happen now? I'm excited. Oh yeah, they injected me that stuff. Medicine has been too effective.起こせ。寝るな。まだわからないのか。無駄なんだよ。素直になれ。それともお注射もう一本行くか。カメラが気になるか。まさか可視化法だのに期待してるのか。聞かれたら答えろと言ってるだろ。異謀に脅迫、名誉毀損、凶器準備集合罪。本当は殺しもだろう。フルコースだな。これだけやった主犯がこんなガキとは。しかも随分楽しそうだったな。え？図に乗るなよ。ここに名前を書け。お前名義の自白調書だ。
そうか。サインは手がなきゃできないが、足くらいなくても俺は困らんぞ。無事に出られるなんて思うなよ。嫌ってほど分からせてやる。やったことには責任がつきまとうってことをな。失礼。この先は地検特捜部の新島です。検察、何の用です？いいから通して、緊急です。被疑者にどうしても確かめたいことが。新島さん、もうあんたに指揮権はないはずだ。それに新島さえ検事ですか。たった今、お宅の部長さんから電話があった。さっさと済ませてくれ。正直迷惑なんだよ。やれやれ、待機を言い渡したはずだが。責任者の私が尋問も許可されないんですか。そう言われちゃかなわんから電話を。自分で確かめるまで納得できません。これは私の仕事です。健闘を祈るよ。あまり期待はしてないがね。ああ、ケンジさん、大事なことを言い忘れた。時間を切らせてもらうよ。長話は許可できない。あんたのためだよ。何しろ奴の手口は不明なんだ。会って話すだけでも安全とは言えない。わかりました。よくここまで来た、囚人。 Thank you, Caroline. 長く険しい階層を経たあなたは今こそ真の現在。 I have. Thank you. 薬とやらの効果が間もなく切れるぞ。千載一遇の機会だ。起死回生の真実を今こそつかめ。 All right, I will. あなたを亡き者にせんとする者の魔の手はすぐそこまで迫っています。この理不尽なゲームに勝ちたいのならば、奪われた未来を取り返したいのならば、仲間との絆を思い出し、起死回生の真実をつかむのだ。 I will. Oh, you're not saying anything you were? All right.Fine. Don't say anything to me then. なるほど。それが君がここに至った経緯のすべてというわけね。正義のヒーローの顛末にしてはお粗末なものね。未だに信じられないけど、犯行の手口は大体わかった。聞き足りないことだらけだけど、私に許された時間はもうすぐ終わり。一つ提案があるの。取引しない？協力してくれたら休憩の軽減を考える。 What do you want? 事件の責任者として私には解決する義務がある。必ず勝ちたいの。たっそちらは作戦が筒抜けで私の改心にも失敗。今さら意地を張っても得るものはないわ。君は国の秩序を回乱し、国家の存立に対する暴動を起こした。おそらく死刑、または無期禁錮よ。取引に応じなければ、事件の周辺や君の近くにいた人物をこれから読み上げるわ。回答団に関与しているか、
正直に答えて。まず転校初日から一緒にいた友人坂本龍二、鴨志田事件の被害者高巻庵、斑目一流斎の弟子北一色若葉の娘桜双葉、奥村フーズの社長令嬢奥村春、それと囚人学園高校の生徒会長、私をしきりに探ってきた新島誠、怪盗団事件の共犯者よね。Never heard of them. 仲間は売らないってこと。高校生だけであれほどの犯罪ができたとは思えない。仲間の他にも君をそそのかしたり手を貸した人間がいるんじゃないの。繰り返しになるけれど、休憩の軽減がなければ君は終わり。メンバー以外にもあなたに協力していた者がいるのよね。話してもらえるかしら。 There were no such people. そう、メンバーも協力者も一切知らない。自分の立場が今どのくらいまずいか分かってるの？あと一人確認させて。明け、彼が怪盗団と行動を共にしていたという報告もあるわ。まさか彼も君たちの仲間ってことなの？明智五郎は仲間ではなかった。いいでしょう。要するに私と取引する気はないってこと。That's right. この後に及んでまだ正義のヒーロー気取り。普通に考えて仲間は君をこのまま差し出して逃げおせるわよ。そ、なぜ仲間のことを喋らないの？It goes against justice. ふざけないで。それを決めるのは君じゃない。 Justice is on our side. 正義なら聞かせて。君が言う正義って何なの？Sticking to the right path. 正しさにこだわる。それは私たちだって同じよ。どこまでも強気ね。証拠はないだろうって言いたいわけ？そうよ、ろくにないわ。こんなおとぎ話みたいな手口じゃね。でも人が大勢犠牲になってるの。真実を突き止めなきゃ。真実か、分からなくなってきたわ。君がおかしな話ばかりするから。What about the true culprit? この後に及んでまだ聞いてる？自白剤の副作用も切れる頃よ。そんな下手な芝居じゃ騙されないわ。Oh, so that's why I couldn't see what they were saying because I was forgetting this. So it is Akechi. God dang it, I knew it. Freaking, I always hated that guy. 聞こえてるのよね。ずいぶん意識がはっきりしてきたみたいね。けど残念、私に与えられている時間はもうない。なかなか面白い話だったけど、君とももう話せなくなるわ。 Do you want to win? え？一体何なの？
ええ、そうよ。結果はどうあれ、もう私の手柄にはならない。この尋問だって無理に頼んで入れてもらっているだけ。で、どうだった？調べてくれるって言ってたやつ、新島が言ってたんだよな。特別尋問室だったっけ。よし、ならそこにおびき寄せるで、いけそうな感じだな。ねえ、ねえ、聞いてる？もう時間なの。お話は終わり。さようなら。Why did you come here? なぜって、仕事だからよ。変なこと聞かないで。いいわ。だったら、私も最後に聞いてみたいことがある。どうしても気になっていることがあるの。私は捜査の陣頭指揮から外され待機を命じられたの。しばらくして君の逮捕の連絡、奇妙な現象の中での現行犯逮捕、それしか聞かされていない。お前は売られたんだって、確かにそう言われたのよね。それが本当なら誰に売られたの？何か心当たりはないの？我が輩の睨んだ通りだったな。にしてもあいつ、我が輩たちを売ろうって腹だったとは。そしたらあとはうまく渡すだけだな。お前にかかってるぜ、リーダー。ヘンデルオーバー。スマホだよ。さっきから話してるだろ。スマホを怪しまれずに渡す。口で言うのは簡単なんだがな。最後の取引頼んだぜ、リーダー。どうしたの？もしかして心当たりがあるの？君を売ったやつ。 I might。 嘘じゃないわよね。知ってることがあるなら話して。このままじゃ私の気が済まない。このスマホ、相当複雑なロックがかかってると聞いてるわ。まあそれでも解除は時間の問題でしょうけど、このスマホが何なの？君がここで解除してデータを見せてくれるの？寝かしといてやろうぜ。例のアプリの用意で徹夜続きだったらしい。あとは奴にこのスマホをうまく見せることができればだな。マコトたちから聞いてるだろ。裏切り者の真犯人だよ。ちょっと、さっきから何を言おうとしている。Oh my god, Weasel, it's a catchy. I know it is. このスマホが何だっていうの？真犯人。署内の尋問室で看守のピストルを奪い、獄中自殺でどうです？初日は公安直々の取り調べだそうで、あの特別棒なら僕の仕事もたやすい。That is a catch。これで大勢を廃人化させた凶悪犯は自らの手で人生に幕を引く。お願いよ、はっきり言って、誰にこれを見せればいいの？I already told you。 さっきって、まさか彼にスマホを見せろってこと？ Just show it。 見せるだけ？何を企んでいるの？見当もつかないけれど。さすがに時間みたい。君と話せるのはここまでよ。私がこの事件に関われるのも
いいわ。話を聞いたついでよ。最後まで付き合ってあげる。君のまっすぐなその目。私もそんな目をしていた頃があった。その目にかけることにする。見せるだけでいいのね。Yep.我は汝、汝は我、絆は反逆の今こそ汝。What is that? よし、よし、よし。Satan, the most powerful persona of the Judgment Arcana. Makes sense. じゃあね。Is this really the end? There's no way. They didn't give me enough time to... No, we still have to face the final boss. What am I even saying? これを見せて何になるというの? Akechi-kun! なぜ驚いているんですか?この下へどうやって許可を捜査責任者の私ですら部長指揮を取ったって意味では陣頭指揮のサエさんと同じじゃないですか僕にだって取り調べの権利があって当然でしょあなたが捜査の指揮なんて僕のは公安の特別尋問のついでですそれにしてもこんな地下深く他は誰も収監されていないんでしょ多少荒っぽいこともバレませんねあなた確か怪盗団以外に犯人がいるそう言ってたわよねあれは怪盗団をはめるための嘘ですがすみません、サエさんも騙したんでした。敵を欺くには、まず味方からですよ。あなただったのね。内通して怪盗団を撃ったのは。はっきり言って、誰にこれを見せればいいの?まさか、彼にスマホを見せろってこと。何か問題でも?ねえ、明智君。このスマホに見覚えは?ん?何ですか?この携帯は?怪盗団のリーダーのもの。取り調べに必要でしょ?僕には必要ありません。怪盗団と行動を共にしていたんですから。そうね。あなたは訓講者だったわそれじゃバカな女 I knew it I'm not gonna be there同行していただけませんか殺人犯に丸腰なもので I am there. あ何を Dang. 君のおかげだよありがとうそう僕らの計画に君たちは欠かせなかったそしてこれで完成する大した人気者だったよだ Oh shoot I'm gonna have to read what it said when I'm editing よしI
今頃分かったのか。これがくだらない正義の慣れの果てだ。What? シドウさん、仕事終わりましたよ。名前を呼ぶなと言っているだろう。あとは残党か。子供の連続死はさすがに仲間割れに見せかけてとも思いましたが、騒ぎが大きくなるだけですし、ほとぼりが冷めた頃に一人ずつ不幸な事故に遭ってもらうのが最善かと。敵討ちなんてことは。所詮烏合の衆、復讐なんて気概あいつらにありませんよ。念のため監視はしておきますが。頼んだぞ。死の恐怖に怯えて暮らしてもらいましょう。僕たちの邪魔をした罰だ。おかしな猫も見つけ次第殺せ。 You're not killing Morgana。わかりました。所詮猫ですし、心配ないとは思いますがね。それよりも、そろそろ自殺の処理が始まっている頃でしょう。発表されれば忙しくなりますよ。コメントを用意しないと。こちらも対応の準備をせねばな。あと、あの特捜部長をどうするかね。近いうち病死でもするんじゃないですか。これを見せろって一体怪盗アリババ誰。私はアリババ正義の怪盗の一員である。新島さえお前の正義を問う。これを私が持ってるって。明智五郎は悪党である。奴が来たのは尋問のためではない。囚われた怪盗を殺すためだ。署内の尋問室で看守のピストルを奪い獄中自殺でどうです。ええ、看守にはこちらの手のものを。漏洩防止のため消えてもらいますが。信用するな。そいつもグルだ。では詳しい手順を教えてやる。お前が救え。私が彼を救う。
This is so exciting. 何か？いえ。それより何の用です？誰かここへ来た？誰も来なかったのね。来るはずないじゃないですか。監視にはこちらの手の者を漏洩防止のため消えてもらいますが。What does that mean? 全て本当なのね。本当ですって。どうされました？明智君だけど急に呼び出されて来られなくなったの。は？私が代わりに始末を頼まれた。え、ケンジさんがです。あなたここに残ったら証拠隠滅で消されかねないわよ。命が惜しかったらすぐ身を隠して。What is happening? ここでの私とのやりとりは他言無用よ。誰も信用しないで、すべて忘れなさい。Oh, they show him the phone and then they created another place. And Akechi thought that was the real place, but it wasn't. That's what they did, right? お伝えしておりますように、本日午前、捜査本部は会見を開き。There's no subtitles, Mike. Can't understand you. 拘束したと発表しました。容疑者は未成年の少年という。あんちゃん、目線もらっていいかな。すいません。ん？あれ捕まっちゃったの？面白かったのにね。次のカットだけど、アイドルのお忍びデートっててはどう？あんちゃん。驚きましたね。これほどの事件の犯人が未成年とは。でも未成年の身柄確保を早々に発表したというのは警察側の自信も。あれ？もしかして。あら、リュウジ君じゃない？久しぶりね。え、心配してたのよ。急に来なくなるから。もう公認よね。練習は続けてるんでしょ？あなたの走りもう一度見たいわ。なお、少年は黙秘を続けており、自分以外の関与も認めていないとのことです。ですが、これまでの数々の容疑から、どうしちゃったんだろうね。ね、珍しくかけてないな。調子でない？いや、注意したんじゃない。君なら普通にしていれば将来の心配はないさ。普通にね。高校生となると連絡なんかはどうやっていたんでしょうかね。今は日本でも場合によっては通信傍受ができるんで網にかかるかもしれないですね。ただここ最近怪盗団に狙われた人物は次々と意識不明になるなど実害も被っています。暴力を振るったわけではないようで、これも手口に謎が多いですが、警察は殺人未遂で立件したい考えのようですね。意外だな、君が進路表まだとは。なくしたかと思って探したよ。すみません。ま、成績優秀で生徒会長だしな、どこ希望したって十分入れるだろう。例の回答も君を見習えばよかったのにな。捕まったの高校生なんだって？回答なんてどこで道踏み外したのかね。少年は過去に傷害事件を起こして保護観察中だったという情報も入ってきています。故郷に住めなくなってという事情かもしれませんね。動機と関係するかもしれません。これでお父さんも少しは報われるね。結局あんな連中に何も変えられやしない。世の中を動かすには相応の資格が必要だよ。最近帰りが遅いんだって？良くないな。遊ぶ相手ならここにいるだろう。今入ったニュースです。容疑者の少年が拘置所内で自殺を図り、
死亡が確認されたとの情報が入ってきました。繰り返します。容疑者の少年が拘置所内で自殺です。新たな情報が入り次第詳しくお伝えします。 What are they saying? That he killed himself? これは手口の解明が厳しくなりますね。よほど強い動機があったということですかね。嘘。 Guess so。Nice. Oh snap! They got us. They got me. Alright, that's gonna do it for this episode. We'll continue seeing what happens on the next one. This is so freaking interesting. I knew it was all set up.Anyways, thank you so much for watching. Be sure to like the video if you like it, and do subscribe for more. Thanks again.